At your old brother, the pin of Hannes Key. Wel, Pencampwr Cymru 1924, 25-26. Pencampwr Europe 1924. Anfforddwr i Joe Erskine a Iwer Winston. Treino Olympic Team Judo i Tokyo 1964. Disgwyl ar ôl cwbl o boes wedi wneud na. A chi wedi trefnu'r noson yma yn Rhydaman. Pa mor hawdd o cael gafel ar yr hen bocswyr yma? O, dim rhy galed, o Ginger Jones wedi'n gweithio'n galed o'n nad oedd y car gyda fe ar ydych yn bythych, wel, o'n i'n gallu ffona. O'n i'n meddwl dylen ni gael hwn nawr, agos mae'r clwb wedi bod mlaen nawr beth i yn y canlynedd, wel. A founder member Marvin Williams gyda ni yn ochr. Mae lot o boes eraill, dwi'n bles iawn maen nhw wedi troi lan. Ar chi giro rhan dod erbyn y Martial Selden? Wel, fi'n cofio fi mas i Paris a gyda Sardan. Wel, oedd i olwg e ddigon i fi. Heb sôn am ymladd ag e. Sut olwg y ddan i fe? Wel, wededd chi, ond weles i yn y cornel, dim ond blew weles i ddim o crono o gwbl. Ond i credu na'n nifel o dde. A gweud o gwir fe. Ond wededd chi, oedd e'n champion arbennig. Marcel Sardan. Oedd Binley Quinlan, dwedwch chi dipyn o hanes wrth ei? Bues i'n champion of Wales in 1933 to 1936. Pa bwysau wedi? Na lightweight. A faint o ffeits gyda chi? 102. Ac ennill faint? And dros codwch chi'n oed, codwch wedi fi wedi. Ie. Ymladdais i, codwch chi 10 a nes y rest. Mae rhywun yn darllen y papurau newydd dyddiau hyn. Maen nhw'n meddwl, mae pobl fel Eddie Thomas yn credu bod bocsio yn mynd i farw yn ystod y 10 mlynedd nesaf. I chi'n credu hynny? Wel, fi'n cyd-fynd ag e. Fi'n cyd-fynd ag e mewn ffordd. Wel, achos ydym rhaid, mae gormod o'r rhan bwyty nawr, i ateb beth yn yr un amser achos. A fi'n cyd-fynd ag e up to a point fel maen nhw'n gweud fe. Achos os dim rhaid i'r boes, ond yn amser ni, oedd rhaid i ni mynd i cael un luxuries bach, oedd rhaid i ni mynd i ymlaen cael cwbl o swlta, cwbl o swlta oedd e hefyd. Fi'n cofio'r amser pan o'n i'n ymlaen am 7 o wech rawn am 7 o wech. 7 o wech. Oedd yn dwrnod o waith yn yr amser ni, dwrnod o waith, 7 o wech. Ydyn chi'n credu'r hen ddwediad y hungry fighter is a good fighter? Ie, odw. A hungry, na beth o'n gweud, a hungry fighter is a good one. Ie. Ie, fi'n cyd-fynd ag ni. Os nad ydych chi angen y bwyd, i chi ddim yn mynd i ymlaen? Ond of course mae'n strict, i chi gorfod byw yn strict iawn, to the rules fel maen nhw'n gweud fe. Ie. Dim bita un fish and chips fel mae'r rai, stico ar diet yn iawn, a dim ifed na smoco, fi ddim mynd i ifed na smoco rhywun. Dim want arna i wneud e nawr, of course.